nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Uqshoe live show tiqpov janr ngae khoer, sanqbof bofdav taq khoer arcuiv maqtsaq baqda mirnae tiqhae tae piqtaeq-awr nae yawshuif shuif-aer-euq live show par le de. Gar yahaw lar-eu yawqghaq nar khoertav maqngeur nar khawfni-aq, yahaw luf-eu yawqghaq nar khoertav, Miqyaer nae oe-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof keuvle luf-ur laer guiqlanq bi-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Ngaq-euq aryamq nar aqjeq aryamq pyeuf nga maqngeur nar khawfni-aq, ngaq-euq ngar maeqlar laer ghae garkawv uqdzan aqjeq garkawv pyeuf nga laer ngeur nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefzir garkawv-anr tafler-awr nae iqnan ngar ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq-eu smq deuv tiqdeuv-anr khawf keuvlar nga. Aqjeq garkawv pyeuf nga laer nar, Miqyaer-euq mirkhanq-euq daefjeq daefkawv maqngeur nar khawfni-aq, Miqyaer-anr jan-eu guiqlanq saflar pawdzer-eu tsawrhaq-euq daefjeq daefkawv hawr nae, mirtsaq heu siq-eu daefjeq daefkawv naeq-aer nuinoeq nuidur khoer yawduir ma-aer beugar-eu garkawv-anr tiqkawv-anr tafler-awr nae, ngar ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. ผู้ที่อ่อนโยนจะได้รับชัยชนะ Nuinanq nuiyu taqnya tsawrhaq, nanqyu ni ghae-eu tsawrhaq, ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf mae laer garkawv uqdzan heu hmq-anr ngaeqlar-eu ma. Garkawv uqdzan heu hmq nar, aqduimaf nae noeq-eu lof-aer maqdur ler-a lawr. Mirkhanqzaq deuq noeq-eu lof-aer khawf maqdur ler-a. Aqjeq baqda mirnae maqdur ler-eu nga laer ngeur nar, mirkhanqzaq deuq aer-eu, aqcawq khoertav dzoeqdzaq uvlanr nya-eu, aqcawq khoertav ghaqler nya-eu tsawrhaq deuq-aq, nawr ghaq yakhav mae, deurgeuvni yaghae mae, ghanrceuvni yaghae mae laer, yawkhav duqni yaghae mae laer, mirkhanqzaq deuq-aq teujeq-aer noeq-awr teujeq-aer maeq-awr teujeq-aer mrluf sharluf-eu mae. Ngeur maqngeur nya laer sharnoeq-awr sher, miqbeuv micaer baqbar-aer aqsurghaq tsawrhaq-anr saef nya-eu, aqsurghaq tsawrhaq-anr bae lavcoeq nya-eu, lavdeuq nya-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, khoerghaq-anr bae tserdar naeq-awr aqyuif aqtsu bigeuf-awr nae, mirkhanqzaq deuq-aq tov-aer bighae-eu mae. Aqcawq khoertav aqyuif aqtsu keuvler nya-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq lawr, aqcawq-anr bae nawqdav, aqcawq-anr bae nawqtaeq nya, aqcawq-anr bae nawqpyaev nya, aqcawq-anr bae ngaeqtsanq nya, aqcawq-anr bae daeqcoeq nya, aqcawq navmaqtser khaq-eu nya-eu, diq-eu khov cae keuvlar khawfni-aq, aqcawq navmaqtser ghaq anr-anr-aer diq ghaq cae ghaq nya-eu, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr tserdar taq-awr nae, mirkhanqzaq deuq nar, aqcawq khoertav aqyuif aqtsu bigeuf ler-eu mae. Aerkhawf, saflar pawdzer-euq nuinoeq nar teujeq-aer maqngeur nga. Sanqpaq Yeqsur Kali nae maeqtaq-eu dawq nar, nuinanq nuiyu taqnya-awr nanqyu ni ghaenya-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, arsaq saqler ngae ghaqler-eu tsawrhaq bipyeuf ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Nar heu-euq nar, mirkhanqzaq deuq maqghov shaw nya-eu baqda mirnae mae. Myaqmyaq tiqpav nuinanq nuiyu taq-eu tsawrhaq deuq-aq, taq-eu dawq nar beu, คนที่อ่อนโยนคือคนอ่อนแอ laer kur nga lawr. คนอ่อนโยน nanqyu ni ghae deuq-aq คนอ่อนแอ ghaq byaev byaev tsawrhaq pyeuf-a laer noeq nga. Aqdir aqma nar maqngeur-a lawr. Nanqyu ni ghae tsawrhaq deuq nar ghaq byaev byaev tsawrhaq maqngeur-a. Aqyawfmaf aqjeq baqda mirnae ghaq byaev byaev tsawrhaq maqngeur nga laer ngeur nar, nuima-anr ghaqler nya-eu, yawqha nuima-anr yawqha zuif ghaq nya-euq tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae, aqcawq khoertav khaq ghae nya tsawrhaq deuq nar, yawqha-euq อารมณ์ khoer hmq-anr bae maquvlanr nya-eu baqda mirnae nga nae, aqyawf nuima-anr maquvlanr nya-aer, aqyawf nae khar noeq lar-eu jeq, khar lov khar ma lar-eu jeq dmq laer tsawqpav dov ghae laf-eu. Teu baqda mirnae, ardanq bae-eu aqyawf nuima-anr maqghaqler-eu, aqcawq-anr bae ghaqler nya laer-aq maqngeur-a lawr. Teu nar, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur nar khawfni-aq, guiqlanq saflar pawdzer-euq nuinoeq maqngeur nar khawfni-aq, zaqsiq tsawrganr anr nae laer, tsawrganr huiqlar-eu, taq-eu dawq nar beu จิตใจที่เป็นผู้ใหญ่ laer nga lawr. Nuima tsawrkhav khavlar-eu tsawrhaq-euq nuinoeq teujeq-aer pyeuf-eu mae. Nar teu-aq, nymrcif ngaeqlar laer ghae garkawv heukawv-anr tafler nae ngaeq ma de. Aqdir aqma nar, nuima nanqyu ni ghae tsawrhaq deuq-aq, ghaq byaev byaev-eu maqngeur-eu lawr. Aqyawf-aq nuima muiqnya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae lawr. Taq-eu dawq nar beu เป็นคนที่ดี และเป็นคนสุภาพ สุภาพ nar beu yawluiv luiv-aer, aqcawq-anr maqcoeq maqciv ni yawluiv luiv-aer ghaenya-eu tsawrhaq-euq nuinoeq nuidur nuima garkawv-anr tafler nae tsawrhaq nga laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Heugar Jarlif ardeuv gui ma. Nuinanq nuiyu taqnya-eu laer aer-eu teu nar, Yawsanr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, Yawsanr Miqyaer nae bifnaeq laf-eu, Yawsanr Miqyaer jawr-eu baqda mirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer-anr, Kalizaq-euq zir lafkhoer-anr yapyeuf dovlar-eu arsiq pyeuf mae lawr. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq laer khawf kur mae de. Tiqnav nav-aer nar ngar naqbae bae-aer lawr, naqmae banq-anr dzaeq-aer kheuq nga laer nga. Maqngeur nar khawfni arciq ceuq lar laer ghaenya gar, naqmae banq-anr yawdzuiq dzuiq lar nya lawr, dawq ngaeq ngaeq nar aqjeq heu ภูมิแพ้ teu paevlar-eu laer ghae-eu baqda mirnae nya de. Aerkhawf tiqjeq maqngar lawr, hawlawr haw taef de. Gaqlaqtiv sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 22-anr nae 23 laer boftaq-euq mae. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer lafkhoer siqle-eu arsiq deuq-aq, ghoer-eu gaq-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuima ghawqmanrni taqnya-eu, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu, yawmuiq jeq mr-eu sarjax zif-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, heugar nar nuinanq nuiyu anr-eu laer nga lawr. Aqyawf tiqdawq mae lawr. Taq-eu dawq nar ใจอ่อนสุภาพ laer kur nga de. Yawqha-euq nuima-anr yawqha ghaqler-eu heudeuq mae. Heudeuq-anr lavtsoeq-eu zanrdawq khofdawq tiqdawq-iq maqjav-a. ใจอ่อนสุภาพ หรือใจอ่อนโยน ความสุภาพอ่อนโยน taq-eu dawq nar teu yaer boftaq nga. Kalizaq-euq arghaer yapyeuf paq-aer ghae-eu tiq hmq pyeuf mae. Kalizaq-euq daefjeq daefkawv aqdui ha yapyeuf-awr yamr davlef paq-aer ghae-eu tiq hmq pyeuf mae. Khoer aqgeu jeq nga, nuinanq nuiyu taqnya-eu, nanqyuni ghae-eu nuima anr-eu, Aqgeu jeq ngaeqlar khawf ni ngaeqtsanq-anr laer lawr, aqkuiq khaq-eu lof-aer tiqmawr tiqmawr-anr laer nmq-eu lof-aer tov ghae maqngeur. Nuinanq nuiyu taq nya. Sanqpaq Yeqsur Kali aernar, aqduimaf-anr bae Kalizaq deuq-anr zmq-awr, mirkhanqzaq deuq-anr cae bijawr-eu aqjox ghae-eu lafkhoer bijawr nga laer nar, yawr-eu arbar bipyeuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali maeqtaq-euq mae. Nawmaf ir-awq laer mae, aqyawf zaqlanr deuq-anr bae, ngar nawmaf-anr pyaeq ghae khoer-aq, yawrzaq tiq mawr khaqyaer khaqzuif-eu ghanrcae pyaeq ghae-eu lof-aer nawmaf-anr pyaeq ghae naeq ma de laer lawr. Nar teu baqda mirnae Kalizaq deuq mirkhanq khoertav yawdaef daef ngae jawr, khaqyaer khaqzuif arghaer anr anr-aer khaqghaq-eu khavghaq-eu aqcawq-anr cae ghaq nya-eu, maqmuiq maqjaq-eu jeq garkanr nae khawf ni ngeur lav ghaq nya-eu laer noeq teu nar, mirkhanqzaq daefjeq daefkawv-anr dur mae. Miqyaer maqsiq nya-aer, yawzeu maqbaw-aer, yawqha-eu zanr yawqha yawzeu maqbaw ni, tiqjeq-eu zanr sanrkhof maqjav ni daef-eu tsawrhaq-euq nuinoeq nuidur nuima-euq daefjeq daefkawv pyeuf-euq mae. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer-euq lafkhoer nar, yawr tiq mawr khaqyaer khaqzuif-eu ghanrcae pyaeq ghae lof-aer nanqyuni ni ghae-eu, aqdov maqanr-eu, yawr nar beu aqgeu jeq la, aqcawq-anr cae ler-eu jeq-aq maqjav nga nae, khaqyaer khaqzuif khaqlaq deuq-anr nar beu lawr jeq nga, seuq khawf ni tsov, ghaq khawf anr, aqyawf lafsanq khawf ni jav laer ghae ghae ma. Aqnar shaqjir dzaq-eu jeqzaq par ngeur nga nae, aerkhawf yawr nar tov-aer maqngeur nga. Aqyawf-euq lafsanq kuirsanq taq garma can nya-eu taef lawr, aqyawf-euq seuq khawf ni-aq, hawqdzar dzaq nya gharduq taef mae. Aqyawf uqcoer cof tsov-eu aer-eu khoer nar, aqcawq-anr coeqtanq ler-eu gharduq maqnga. Khaqyaer khaqzuif khaqlaq kawv-ar gar coeqtanq ler-eu gharduq maqnga. Aqyawfmaf-euq lafkhoer aqyawfmaf aqgeu duq aqgeu tiv-anr tsawrhaq arkhof armyavni khawvlar nga laer yawqha armaf lafkhoer yawqha byaqhaw-eu khoer taef mae lawr. Aermawf deuq zmq ma de. Teu nar, Yeqsur Kali nae mawf-eu tiqjeq pyeuf-euq mae. Kalizaq yadaef paq-aer ghae-eu, Kalizaq yamr paq-aer ghae-eu tiqjeq pyeuf mae laer ngaeq-eu dawq pyeuf ma de. Maqsiq nga lawr, heugar YouTube lafkhoer urler maqurler maqsiq nga jir tiqpov par haw mawf mir-a de. Yawbae pov live สด hmq nar anrlar dzeur nga, nymr pov anrlar dzeur nga lawr. Nar teu hmq nar nymr ngar yajanr paq-aer ghae tiqjeq, ngar tiqjeq janr de, ngar cae laer janr-a de. Ngaq-euq Facebook lafkhoer cae dav ghae-awr nae, Facebook lafkhoer cae dav ghae-awr nae nar, aqgar tiqkawv lof-aer bi hawlar ni gharduq ya cae nga laer noeq nae janr-eu taef ma lawr. Cae ghaq dzeur ma de tiqpov nar le taef-a lawr. Jarlif ardeuv nyiq deuq tiqdeuq-anr lekeuv ma de. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 5 laer boftaq-euq mae. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeq pyeuf-eu mae. Heu-aq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae de. Heu khawf nae Miqyaer sarjax dzaqtaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Jarlif heudeuq lafkhoer nuima khaq-eu tsawrhaq, nuikhaq tsmq nya-eu tsawrhaq, aqcawq khoertav ghaq zmqzmq-aer cae ghaq nya-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer maqbof-anr taq. Aerkhawf aqgeu jeq laer bof-anr taq nga. Nuinanq nuiyu taqnya-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, guiqlanq huiq-eu mae laer boftaq-euq mae. Khoer aqjeq baqda mirnae tov ghae nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav aqkaq dawq sanqbof lafkhoer nar laer boftaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeq, jeqbir. Mirtsaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir, jeqbir mae. Taq dawq nar beu, เพราะว่าเขาจะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดก Mirtsaq heusiq aqyawfmaf za-euq mae jer. Aqgeu jeq laer biza nga laer nar, jeqbir pyeuf-eu lafkhoer mirtsaq heusiq aqyawfmaf-anr of-eu jeq pyeuf mae laer nga. Mirtsaq heusiq jeqbir pyeuf mae jer. Aqsurghaq gharduq jeqbir pyeuf nga laer ngeur nar, nuinanq nuiyu taqnya tsawrhaq-eu gharduq jeqbir pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae, iqnan nawr nae ngar Kalizaq deuq-awr, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, khaqgha-eu, khavgha-eu, maqngeur nar khaeqdzaq khavdzaq-eu, nawqdzaq-eu laer teujeq-aer aqduimaf maqya ghae nga. Teu-aq Miqyaer-euq bawqtov lafkhoer maqjav. Aqjeq baqda mirnae nga, tiqnan aqduimaf zirjir-awr Miqyaer-euq mirkhanq keuvle ngae tiqjawr, mirkhanq khoerkhanq-anr aqdui ha maqof nga. Mirkhanq khoerkhanq-anr aqdui ha of ler-eu, of-eu tsawrhaq pyeufler geuvler ni gharduq aqgeu jeq janr nga. Yeqsur Kali nae maeqtaq-euq lof-aer nuinanq nuiyu taq-euq lafkhoer aqdui ha yadaef mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae de. Tiqpov tiqnav zanqler mya, aqduimaf-anr khawf ni-aq zanqler mya. Ngar dzeurlar ngae khawf ni-aq, ngaq gharduq khawf ni-aq zanqler mya. Ngar Kalizaq geuf baebae lar ngae, nanqyuni taq-awr nae aqjox ghaqler-a laer lawr. Aqcawq khavdzaq lar ngae, nanqyuni taq-awr nae aqjox janr nae ghaqler-eu heu lawr. Tiqpov tiqnav tiqghaq tiqnav teu, yawqha zanq-anr yawqha maeq-eu jav mae. Aqcawq tiq laf ter-a nar nyiq laf ter khof naeq-awq le-awr, aqcawq ngaq laf ter-a nar-awq ni 10 laf ter khof naeq-awq le-awr, maqngeur nar nawr aqcawq lafkhoer yajawr taef-a. Maqngeur nar aqcawq nae nawq nae, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu lafkhoer taef-aer nawr shaqshaq zanqzanq-aer daqda yajawr taef-a. Yawqha zaq-anr yawqha teujeq-aer maeq-euq mae. Ngaq aqda lawnmr teujeq-aer maeqnaeq laf. Ngaq-euq aqma ngaq ardov ngaq aqyuif aqnyir tiqghaq-iq, aqcawq tiq laf diq-a nar nyiq laf diq khof laer ngaq-anr maqmaeqnaeq laf haw-aq siq. Teubaqda mirnae, ngaq zir lafkhoer yawzaq zaq ngae lawrlaer laer mir-a laf nar lawrlaer-awq laer mir-a. Aerkhawf nuinoeq siqnya lar taf nar, ngar ม.1 ม.1 taef maqngeur nga, ป.4 ป.5, oeq dar ngaq dar dzaw ler-eu taf nar, aqcawq-anr diq-eu khov cae laer-aq maqjav ya siq. Aqcawq diq lar-awq nae maqjav ya. Aqjeq baqda mirnae maqsiq lawr, cawqcawq-eu yawmuiq mirnae maqsiq lawr. Aerkhawf ni-aq, ngar yamawr haw-euq aqda aqma tiq ghaq navnav, aqjox maeq nga yawqha zaq-anr, or, aqli-or, aqcawq nae taqbi khaeq de, aqcawq nae taqbi khav de. Nawq-anr tiq laf diq nar nawr nyiq laf pawv-aer nae-awq, aqcawq nae taqbi ghaq ler. Nawq-eu shaev nar nawr yaghaq ler taef-a. Nawq nae dzaw dzaw law yawqghaq navluf, nawq-anr khardiq kharcae lar-eu khoer-aq, teq ghaq-awq, caer-awq, caer ghaq-awq laer maeqnaeq-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga, aqcawq khoertav khaq ghaq nya-eu, aqcawq khoertav khavdzaq nya-eu, aqcawq khoertav diq ghaq nya-eu tsawrhaq khoerdeuq nga, mirtsaq khoertav uvlanr-eu tsawrhaq pyeuf mae laer, mirkhanqzaq deuq nuinoeq teujeq-aer pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali-aq nuinoeq teujeq-aer maqjav. Nuinoeq teujeq-aer maqjav khoer aqjox ghae nae nuinanq nuiyu taq nar, aqcawq-anr bae aqjox ghaqler-eu laer teu nuinoeq dov mir-aq nar, ngaq-anr khawf maqdov nya. Lawr, ngar Kalizaq geuf baebae lar ngae, maqghovshaw nya-euq baqda mirnae, ngaq-anr jir ni-eu maqmawr lar nya. Aerkhawf, tiqnan saer tiqnan Jarlif guiqguiq le ngae tiqjawr, myav-anr mawrlar nya nar, aqgeu jeq-eu myav-anr mawrlar nga laer ngeur nar, sanqpaq Daqbir-anr hawsher. Sanqpaq Sawrluv nae saef saef-aer bi tae-euq. Aqdir aqmar nar Daqbir nar, guir deuvdeuv guirdzoeq aqda zawr maqaer nya-eu tiq ghaq pyeuf mae. Aqcawq tsawrjeuq nae bi deuv-ir ma laer ngeur nar, aqyawf aqyuif geuf nae deuv-ir khoer-aq, aqyawf nae, aqyawf maqdeuv ghaq nya laer tiqtsanr maqpar jav mae. Guir deuvdeuv-ir ngae tiqjawr, aqyawf yaer sheuq-eu nae guir deuvdeuv-ir ngae tiqjawr, deuv ghaq deuv ghaq-awr lar mae. Aerkhawf, aqyawf sanqpaq aqyawf-anr tae ngae tiqjawr, aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr nae, aqyawf caev-eu yanrpaw yanrpaw-aer, caev paw caev paw-aer, yawqhawq yawqmir yawq-anr caev caev-aer shaq-ir mae. Artser artser khofzaeq ni caev caev-aer shaq-ir-euq mae. Aerkhawf ni-aq, tiqnan tiq yamq keuvlar ngae tiqjawr, aqgeu jeq keuvle nga, aqjeq keuvle nga. Sanqpaq Sawrluv shiqzir jir-eu taf nar, sanqpaq Daqbir aqyawf sanqpaq yageuf le-euq mae. Sharnoeq-awr sher nawr, nuinanq nuiyu taq-awr nae, aqcawq nae khaeqlar khavlar gar yanrpaw irpaw can-eu tsawrhaq sanqpaq-eu tiv-anr keuvle nya-euq gar, teu haw ni-aq, zanqler paq-aer ghae-eu garkawv ni kanr pyeuf-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq-anr haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr haw ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf baoq khavdui dui-eu mae. Aqyawf-aq, toeqshir toeqdaef-eu gawqyoeq baf-ar nae can gar dur mae, lafnoer tsof gar dur mae. Tsawrshir-anr bae bi ghofdaef lar nya. Nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr nae bi taqler nya. Lawr, nar, naef ur-eu deuq-anr khawf ni-aq, naef teudov nya-eu, aqyawf baoq teunav nav-aer khav-euq mae. Aerkhawf, baoq teunav ni khav-eu khawf ni-aq, aqcawq aqyawf-anr nyaef-awr nae aqyawf-anr tafsaef ngae tiqjawr, aqyawf nanqyu ni ghae-eu mae. Jarlif lafkhoer arbar jeq laer boftaq nga laer nar, yawr tiq mawr aqcawq nae, yawsanr nae nyaef-awr nae saefler-euq lof-aer, yawsanr ghaq bawkhanr jawr-eu lof-aer, nanqyu ni jawr-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali jir ni tov-aer ghae-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq. Aqjeq baqda mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav shir-euq khoer-aq, aqcawq aqjaf jaf ni ghaq mae. Nawr aqcawq-anr bae kakhof nya laer aer-eu, aqcawq-anr bae cawbuq nya laer aer-eu, aqcawq-anr bae cawba nya laer aer-eu, nawr lafyaq nae yawqhar yawqha cawba sher. Nawr lafyaq nae zafkale sher. Lafyaq khoertav maqshir ni nawr zir daef daef-aer daef tsaf le sher laer, aqcawq duqkhaq khadzae khadzae-aer yaeqbawq-aer aqjaf jaf ni ghaq-euq mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq aqyawf siqnya-eu baqda mirnae, nuinanq nuiyu taq-euq lafkhoer arnavni taq-eu nga laer ngeur nar, shir-euq mirkhanq-anr keuv ir keuv ngae keuvni aqyawf nuinanq nuiyu taq nya-euq mae. Khoertav nar, Jarlif lafkhoer aqjeq laer par boftaq-a, aqyawf nuinanq nuiyu taq nya-eu baqda mirnae, mqtav keuvni Miqyaer nae ciqgor dav-eu mae. Aqyawf ghofdaef lar-euq khoer-aq, aqyawf nae yadaq mawr yawqjeq navluf, aqcawq nae kharja bu kharja doer-euq yawqjeq navluf-anr ghaqler-euq garkanr pyeuf-eu mae. Shir-eu pawnae Yeqsur Kali-aq ghaqler-eu jeq mae. Aqcawq nae bi nyaef-awr aqcawq nae bi tafsaef-eu pawnae Yeqsur Kali-aq ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar khoertaef-aer maqngeur, iqnan nawr hawr nae ngar aqkaq-euq zaq-eu ghanrcae taef-aer aerkeuv dawqtsuif pyeuf-eu ma de. Dzeurlar ngae aqduimaf yawqghaq navluf siqnya mae. Taiq mirkhanq-anr Kalizaq geuflar taf nar, aqduimaf-euq lawrjeq taq aqcawq-euq tsaq-anr mae maqjawr haw-euq baqda mirnae lawr, aqduimaf aqkaqzaq deuq laer ma de. Aqcawq tsaq-anr mae maqjawr haw, miqcmq kawv lawr naeq-aer maqjawr keuq haw-euq baqda mirnae, yawshawr shawr-aer shawrjaev ni lawrcif zanr taef-aer tawq-awr nae huiqlar-euq baqda mirnae, tiqnan tiq yamq keuvlar ngae tiqjawr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq anrlar Yeqsur garkawv-anr maeq-eu garkawv javlar-awr nae, Yeqsur-euq garkanr-anr canlar-eu caw tae lar-euq aqkaqzaq deuq-anr, Kalizaq yawqghaq navluf-anr lawrkanq lafnyir-anr heugar-anr taedzae-ir-eu mae. Lawrkanq lafnyir-aer ngae tiqjawr naef jawrgar, caflawr cafshaer mr-anr caf dzae ler-eu tsanr bae, dawr kharngeur jeq caf dzae ler-eu khoer tsanr bae bijawr-ir-eu gharduq, naef nae bijawr-eu gharduq laer taedzae-euq mae. Aqduimaf-euq Kalizaq deuq-aq teunavni khaeq-eu khav-eu lafkhoer aqdui ha huiqlar-eu mae. Aerkhawf, tiqnan tiq yamq keuvlar ngaejawr nymr-aq, 50 khof dzaeq-ir, 100 khof dzaeq-ir nga laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqkaq ghanrcae anrlar-euq. Nawr meuq taq meuq-anr hawsher, armyav peuq saeq ngaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq tser pu jav gar, ghoeq pu-aq, Kalizaq pyeuflar dzeur taef-a. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Dzaeqlar-eu tiq pu khoer nae-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu laer khawf maqngeur-a. Aqyawfmaf Yeqsur Kali-euq garkawv-anr yagaq duidui mae. Christmas aqjeq la laer aqyawfmaf siqnya mae. Siqnya baqda mirnae Yeqsur Kali, Yeqsur teughaq tsawrhaq laer, Miqyaer teughaq tsawrhaq laer aqyawfmaf siqnya mae. Aerkhawf ni-aq, maqhageuf-eu taef nga. Aqdui ha sharnoeq-eu sher nawr, nuinanq nuiyu taq-eu pawnae lawr ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf nya-euq garkanr Miqyaer nae teujeq-aer pandanr naeqlaf mae. Teumirnae, Jarlif Kalizaq-eu daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-eu daefjeq daefkawv iqnan ngar ngaeqlar-eu teu nar, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq, ghaqler nya-eu tsawrhaq pyeufni gharduq ngar ghaq bif mawf mir-a laer maeq-eu dawq pyeuf ma de. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 5. Jaceuq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 5 laer boftaq-euq mae. Shaqzanq zanqzaq yadzaq daef-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr pov-eu deuq aqyawf-anr ya jaceuq taef-a. Uqmaq maqbyav zarzir jir ni aqyawfmaf bawle zale luf-or. Aqkaq-eu dawq hawr nae taq-eu dawq boftaq-euq maqdur ler nga de. Shaqzaq zanqzaq yadzaq daef-awr laer boftaq nga. Aqkaq dawq nar, shaqzaq zanqzaq yadzaq daef mae laer boftaq nga lawr. Aerkhawf aqcawq dawq nar, คนเสงี่ยมเจียมตัวจะได้กินอิ่ม คนเสงี่ยมเจียมตัว, yawqha-euq arduq yawqha artiv siqnya-awr, aqghaer arnaq luvlav-eu ngaeq-eu tmr-eu khoer, aqjox paq nga เสงี่ยม laer kur nga. Yawmuiq muiq-aer yawluiv luiv-aer daefnya tsawrhaq aqgeu maqkaq, siqnya-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, aqgeu jeq aqjeq yadzaq daef-eu mae. Khoer-aq, mqtav mirkhanq-anr le-awr nae, Miqyaer nae khofmaq tiqbyan ni aqyawf nae dawvbyan naeqlaf-awr nae, yadzaq yadawr ler-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Jaceuq sanqbof khoer aertaq-euq aqjeq laer boftaq nga. Ngaq-euq muir-eu tsawrhaq-euq maeqshi hawqbyawr lavdawv naeq mae Miqyaer. Ngaq-euq khofmaq-anr khawf ni-aq, lawr tiqbyan tiqlof shir-anr naeq-awr nae tiqkawv lof-aer dzaq-awr tiqkawv lof-aer yadawr daef mae. Aermawf nar, byawq ghaq caer ghaq lafkhoer yajawr ler mae laer aertaq-euq mae. Jarlif heudeuq lafkhoer-anr nae byanler-eu jeq pyeuf-eu mae. Kalizaq deuq-or, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq deuq aqdui ha-anr bae arnavni haiq janr haiq naeqlaf khawf ngeur-iq. Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq deuq aqdui-anr bae arnavni hawdoer naeqlaf khawf ngeur-iq. Maqngeur nar khawf ni-aq, Kalizaq cawqcawq Kalizaq tiq ghaq navnav nuijan ghaq baq-eu tsawrhaq deuq hawteq hawdoer ngaeqdoer khaeqdzaq khavdzaq mawf-eu laer aqdui ha-anr laejae lar khawf ni ngeur-iq. Aqngeur-iq, aqjeq baqda mirnae nga. Aqjeq baqda mirnae nga laer nar, tiqnan Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq khoer aertaq-euq nar, tiqnan nawmaf ghaqler-eu tsawrhaq aqcawq khoertav dzoeqdzaq uvlanr nya-eu aqcawq khoertav yajawr-eu tiq ghaq bipyeuf lar ma laer Miqyaer nae sarjax teujeq-aer dzaqtaq-euq mae. Nar, Jarlif ardeuv nyiq deuv gui-awr nae arsaq saqler ma de. 25 navti-aer ghaq ni khawf-ar nga, 30 navti lafkhoer nae bijir ler ma laer ghae. 25, 20 navpeu-aer ghaq ni khawf-ar nga lawr. 17 peu khawvlar nga de. Anrlar taq-euq ngaq ghaq laf haqmyav ghaq nga jeq maqngar. Anrlar taq yawqghaq navluf de. Yawqha cae laer janrnaeq laf lawr. Cae laer gar khoftov tov-awr nae, khoftov tov ghae nar aqgeu paw bi cae le laer narhaq laf taef-a lawr. Nawq-euq YouTube paw, nawq-euq Facebook paw cae dav ghae yawq de. Nawq-euq Facebook paw cae dav ghae nar, 10 ghaq jawr nar 10 ghaq-anr keuv-ir, 20 ghaq jawr nar 20 ghaq-anr keuv-ir, tiqpar ghaq jawr nar tiqpar ghaq-anr keuv nya mae. Tiqkawv tov-aer tiqkawv lof-aer anrlar-awr nae guiqlanq dawq narhaq laer ni gharduq lawr. Aqkaq-eu sanqbof laer maqjanr dav taq nga ngar. Aerkhawf ni-aq, taq-euq sanqbof nae gui ma de. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 16 yawnyir 22, 32. สุภาษิตบทที่ 16 ข้อ 32 บุคคลผู้ใดโกรธช้าก็ดีกว่าคนมีกำลังมาก และบุคคลผู้ปกครองใจตนเอง ปกครองจิตใจของตนเองก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้ Aqkaq dawq nae ngaeq nar, nuima paer-eu maqkawr-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, ghaqkhav-eu aqda navmaqtser muiqdzaeq mae. Nuima paer-eu maqkawr-eu, บุคคลผู้โกรธช้า, nuima paerlar-eu maqkawr-eu, yawqha nuima-anr yawqha zuiv ghaq nya-eu, yawqha nuima-anr yawqha dzanqtaeq nya-awr nae paer-eu khoer maqbyav dovlaf-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, ghaqkhav duidui-eu tsawrhaq navmaqtser muiqdzaeq mae. บุคคลผู้ปกครองจิตใจของตนเองก็ดีกว่า ของตนก็ดีกว่าผู้ที่ตีเมืองได้ Yawqha-euq nuima-anr yawqha dzoeqdzaq uvlanr nya-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, aqcawq-euq meuq-anr bae guirdeuv deuv dzaq nya-eu guirdzoeq aqda khoerghaq navmaqtser muiq-eu mae laer nga. Aermawf-eu dawqtsuif nar, aqcawq-anr ghaqler navmaqtser yawqha nuima-anr yawqha ghaqler-aq muiqdzaeq mae. Nuinanq nuiyu taqnya-eu laer aer teu-aq, yawqha nuima-anr yawqha ghaqler-eu tsawrhaq maqngeur nar maqtaq nya. Aqcawq paerlar nga laer ngar jir paer, aqcawq daeqlar nga laer ngar jir daeq-eu, teu nuima-anr or taeq-eu dzanqtaeq-eu maqsiq nya-eu baqda mirnae teujeq-aer ghae-eu mae. Teumirnae Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq nar, yawqha nuima-anr yawqha dzanqtaeq nya-awr nuima paerlar-eu maqkawr ni laer or of nya-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, ghaqkhav duidui-eu tsawrhaq navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq mae jeq. Ngeur muiq nya sharnoeq sher nawr aqdui ha arnavni-euq ghae paq-aer nga laer, nawr moeq te-eu teu de, moeq te-eu teu, nyiq ghaq ter cae cae ngar nae lawr, nyiq ghaq ter cae cae-eu, nuima paer-eu, nuima paerlar-eu kawr-eu ghaq aqgeu-aq maqkaq, khoerghaq arsiq saqler ngae maqghaqler pyeuf-ir mae. Aqjeq baqda mirnae nga, aqyawf ghaq ardzaeq-aer dovdov-aer ter-eu khawf ni-aq maqter, maqter zaw nya, bae-eu khawf ni-aq maqbae zaw nya laer ghae baqda mirnae, ghaq juqlar yawkawr nga. Nar khoertaf nar aqcawq nar, khoer paw paw-aer yanpaw yanpaw-aer caevpaw nya-euq baqda mirnae ghaq maqjuq-eu baqda mirnae, khoerghaq ghaq juqlar-eu ghaq-anr bae ter ghaq nya nga. Tov dur mae. Bawduir baef-eu khawf ni-aq ngeur mae. Yawqha-euq arpyawq yawqha baw-awr, yawqha-euq gar yawqha yawmuiq-aer janrjanr-aer baef nya-eu lof-a. Aerkhawf bawduir baef-eu aqgeu ghaq tiq ghaq maqkaq, nuima paerlar-awr nae yawqha arduq-a tiv-ir yawqha maqjawr-aer kharngeur gar caev caev-aer maqngeur nar aqcawq-anr khawf ni-aq, aqkuir mae, baef baef-aer lof ghae taf nar, pawv laer bi taedov-eu mae. Shawr taef lawr, bi taedov-eu taf nar yawshuif yawqghaq yawq yawshuif anrlar nae baef ler-eu laer maqjawr nga. Aqyawfmaf 11 ghaq baef khoer tiq ghaq bi taedov nar, 10 ghaq ghawr maqdzaeq lar nga nae, nyiq ghaq bi taedov nar khawf ni-aq ghoeq ghaq ghawr maqdzaeq lar-eu. Aerkhawf aqcawq tsawrhaq nar lawr 11 ghaq tiqbyan byan baef-eu, nawr ghoeq ghaq 11 ghaq-anr jov baef ghaq nya-eu. Teubaqda mirnae, nuima-anr uvlanr nya-eu, nuima-anr ghaqler nya-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, ghaqler-eu tsawrhaq bipyeuf-eu, nuinanq nuiyu taq nya tsawrhaq aqgeu maqkaq, ghaqler-eu tsawrhaq bipyeuf ma laer Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq jav mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqduimaf yaghaqler-eu mae. Yawqha nuima-anr yawqha nuinanq nuiyu taq nya ni gharduq aqjeq baqda mirnae nga, nuinanq nuiyu taq nya tsawrhaq aqgeu maqkaq Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq heusiq aqyawfmaf-anr bae of-eu jeqbir pyeuf mae laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv, Dawqdaq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 11. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 11 aqkaq-eu dawq maqboftaq nga de. Ngar taq-aer dawq gui-awr nae, aqkaq-eu dawq laer yurdov taef-a lawr. สามัญสำนึกดีที่ดี กระทำให้คนโกรธช้า สามัญสำนึก aernar beu nuima lafkhoer muiq-eu doer-eu tserpav nya-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, กระทำให้คนโกรธช้า tsawrhaq khoerghaq aqgeu maqkaq, nuima paer-eu yawgaq mae jeq, nuima paer-eu maqkawr-a laer mawf nga nae, nuima paer lar yawgaq. และที่มองข้ามการทรยศไปเสีย ก็เป็นศักดิ์ศรีแก่เขา Aqcawq nae puiqnaeq laf-eu jeq-anr hawdzeur nya-euq, aqcawq nae janrcoeq naeqlaf-eu jeq-anr hawdzeur nya-eu, hawdzeur nya-euq tsawrhaq aqgeu maqkaq, เป็นศักดิ์ศรีแก่เขา aqyawf gharduq khanqsaer pyeuf mae jeq. Aqcawq yawlaeq mrlar nga laer yawlaeq-anr nyaef-awr nae yarkhaq darnaeq-eu aqjeq khanqsaer jav-eu, aqcawq nar aqcawq khoertav khaqdzaq nya-eu. Aerkhawf aqcawq yawlaeq-anr mawr-awr nae nawr dzanqtaeq or taeq-awr hawdzeur nya, hawdzeur nya-awr arngeur-iq iqbax pyaeq nya-eu, arngeur-iq laer pyaeq nya tsawrhaq aqgeu maqkaq, khoerghaq gharduq nar aqjeq pyeuf-a jeq, khanqsaer pyeuf mae laer nga. Kalizaq deuq-or, khanqsaer jav-eu tiv-anr keuvler mawf nar, aqcawq yawlaeq-anr yawkhav taqpov. Teughaq ma aqduimaf-euq tsawrhaq deuq nar, yawduimaf-aer zanqler paq-aer ghae nga lawr. Aqduimaf myavnuiv nyiq nuiv tsov teu aqcawq-euq daefzir-anr bae, aqgeu jeq muiq nga, aqgeu jeq maqmuiq nga laer hawmawr ler nya nga le. Aerkhawf myavnuiv nyiq nuiv tsov yawsanr ghaq-euq daefzir lafkhoer-anr maqmawr nyani lawr. Teujeq-aer pyeuf nga, ngaq-anr hawni zanqlar mir-a jeq baqda mirnae tov ghae laer. Teumirnae yawqha-anr yawqha yawqha haw nar, lawr, aqduimaf myavnuiv แว่นตา แว่นขยาย yawmuiq-aer baftaq-awr nae, lawr, pyawqkaq yawmuiq-aer tsanqtaq-awr nae, laer bi byaq huiqlar ni gharduq tsanqtaq-awr yawqha yawqha ya haw nga. Aerkhawf aqcawq-anr haw nar nawr myavnuiv myavshuq shuq taq-awr nae aqcawq-anr bae haw-ir-awq. Aqjeq baqda mirnae nga, aqcawq yawlaeq mawrlar-eu yawkawr mae. Yawqha yawlaeq navmaqtser, aqcawq yawlaeq myaqdzaeq taef-a yawqha navmaqtser. Shafdawq yanrdawq-aer ngaejawr maqngaeq paq-aer ghae-eu dawq, aqcawq nae aertaq-euq dawq lawr. Heugar internet paw bofdav taq-euq ngar khawf ni aqgeu mawr-eu ma. Yawqha nae pyaeq-eu uqkhaq, aqcawq nae pyaeq-eu uqkhaq navmaqtser sawq dzaeq mae jer. Yawsawq-aer nar lawr. Aermawf deuq tsuif nar meur aqcawq uqkhaq baef laf dzaeq jir aqdui ha uqkhaq navmaqtser aqyawf tiqjeq dzaq-eu gar nae aer ma. Teujeq-aer nga. Aermawf deuq tsuif-aq, aqcawq yawlaeq nar cawv dzaeq doer dzaeq-eu. Aerkhawf yawqha yawlaeq nar lawr, or yawmuiq jeq maqngeur-a. Aqdov ghae nya-eu. Khoerghae nar khanqsaer jav-eu tiv-anr maqkeuv ler-eu nga. สามัญสำนึกที่ดีกระทำให้คนโกรธช้า Nuinoeq yawmuiq aqgeujeq nga, maqmuiq aqgeujeq nga, tsershawq nya-eu teu nar สามัญสำนึกที่ดี laer kur nga taq-iq dawq nar, nuima yawmuiq tsawrhaq, noeqdanr doe nya-eu tsawrhaq, yawmuiq mr nar aqjeq coeqle keuvlar nga, yawmuiq jeq mr nar aqgeujeq muiq-eu keuvle nga, maqmuiq-eu jeq mr nar, cawv-eu jeq mr nar aqgeujeq cawvle-eu keuvle nga. Noeqbawr nya-eu aqgeujeq yawmuiq, aqgeujeq yawdoer, aqgeujeq tsaq-eu, aqgeujeq maqtsaq-eu, tserpav birpav nya-eu tsawrhaq-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf mae. Khoerlof-aer ghae nar, nuima-anr nuima paerlar-eu maqkawr-a laer Jarlif heudeuq lafkhoer tov-aer aertaq mae. Teu-aq, nuinanq nuiyu taq nya tsawrhaq-euq arghaer, yawqha-euq nuima-anr yawqha ghaqler nya, yawmuiq yawdoer tserpav nya-awr nae dzanqtaeq or taeq nya-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae de. Khoertov-aer ghae nar, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu aqgeujeq laer dzaqtaq nga. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 5 lafkhoer ngar tiqpov guipov ma de. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr of-eu jeqbir mae. Nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, guiqlanq huiq-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, nuinanq nuiyu taq-awq. Aqcawq-anr mae ghaqler-eu taqtov, aqcawq-anr iqbax pyaeq-eu nawr yatov ghaq mae. Aqcawq mae nawqdzaq khavdzaq-eu nawr taqtov ghaq. Aqcawq-euq iqbax-anr nawr khanqdzeur nyani gharduq, hawdzeur nyani gharduq nawr yalaejae-eu mae. Tov-aer ghae nar, Miqyaer aqduimaf-anr mae Arsiq tsaqler tiqnan jeqbir mirtsaq heu siq jeqbir zani gharduq ghaqler-eu tsawrhaq lof-aer aqcawq-anr dzoeqdzaq uvlanr nya-eu arduq artiv-anr bi keuvle taef-a. Teu-aq, Miqyaer aqduimaf gharduq lafsawq laeqhmq taq-eu jeq-anr aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nymrcif ngar ngaeq-eu jeq arsiq tsaqler-eu ma lawr. Ngaq-euq aryamq, ngaq-euq หัวข้อ nymrcif ngar maeq-eu, nymrcif ngar ngaeq-eu heu aqjeq garkawv pyeuf nga laer nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv, marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq zir-eu garkawv-anr tafler nae ngar ngaeqlar-eu ma de. Heugar yahaw luf-eu yawqghaq nav khoertav guiqlanq keuvluf-ur. Heugar yahaw lar-eu yawqghaq nav khoertav lawr, Miqyaer nae hawteq hawpir-awr, Miqyaer nae hawsav-euq lafkhoer, haiq muir-eu nar-eu gawr-eu jeq-anr yabuq yalawr-ir ni daefluf jawrluf-ur laer guiqlanq bif-eu lafkhoer arsaq saq ma. Heugar nae arsaq saq ma de. Bye bye ครับ.